süüdel nudunistuste poole, armid käel nagu pilt. Käib? Tšau, Ron, kuule! Väga, väga tore, et sa tulid meile Raplasse kille. Ma jää meelsin, et sellisele pühapäevasele kohvile kutsuda taustaks Spotify. Spotify reklaam. See näitab meie budgetit. Vähemalt nii milu silm mõnus, sõike soe sumine. Jah? Seda küll. Kule aga... Teibi terviseks. Ilusat pühapäeva. Ilusat pühapäeva. Kule aga mis seal ikka istub maha? Räägime paar sõna juttu ka, kui sa meil juba külla tulid. Vaatke. Kule aga tere, Ron. Tervist. Kuidas sul läheb? Hästi läheb. Väga hästi. Täna on küsimus, kuidas sul läheb? Kule, mul ka ei saa kurta. Uues on ju ilus ilm ja kevad vaikselt ukse. Mõnus. On. Kule, aga räägi veidi meile vaatajatele endast, et kus sa pärit oled ja üldse millega sa tegeled? Pärit olen Piritalt. No, Piritalt ja Arukülast, et ma kolisin hiljem Arukülla. Või veelda, et Arukülast olen pärit ja tegelen hetkel lihtsalt muusikaga ja käin koolis ja trenni teen. Väga. Tegemist on. Tegemist on. Väga lahe. Kaus muusikat oled teinud üldse? Mis su esimene mälestus seoses muusikaga, millal sa, ma ei tea, kritseldasid oma esimesed read või kust see kõik alguse sai? Mäletad sa? Ma äkki 13 ja 14 olingid, siis kui minu hea sõber tuli tutvustas mulle sükkast asja, mis asja on rap. Et siis ma mõtlesin, et see kõlab vahvalt ja et tahaks ise ka nagu proovida nagu käppa peale panna sükse asjal. Et ma arvan, mingi 13 ja 14 olin, kui ma esimest korda üritasin kirjutada midagi. Et oli küll katastroofiliselt algne, aga milles su esimesed lood rääkisid? Millest sa kirjutasid, kus see inspiratsioon tuli, et ma tahan nüüd kirjutada? See pidi kuskilt sügavalt sinu seest tulema. Mul lihtsalt meeldib muusika. Ma olen nii väikses peale. Ma olen 7-aastas peale juba muusikat teinud. Mul on alati muusika meeldinud, et vahet pole millises žanris või mis suunud on. Et ta kutsub ikka. Millest ma kirjutasin? Kui ma praegu kirjutan rohkem sükkest hingelist ja endast tulenevad sükkest dramaatilist muusikat või lihtsalt enda elust, et siis ma rohkem mõtlesin välja, et tegin karakteri põhiseks selle asja, ma arvan, et see oli selline väga halb, ei taha meenutada. Ei meenutada ikka, et äged mälestused on ikka, et sest teistele kuulamiseks ei annaks. Ma just mõtlesin, et see oleks päris huvitav praegu kuulata, et on sul mõni materjal säilinud ka? Jah, säilinud on kõik, et ma kirjutasin kõik nagu käsitsi ja paperil üles, et ma olen terve märgus on nagu suur märkmik, et mis on nagu, ma ei tea, ma kõjutati palju see lehekülge on. Ma arvan, et mingi 40 lehte või nii on ikka, et selle on täis kirjutatud. Korralik riimi vihiku ja võiks öelda, et isegi raamat või 40 lehekülge. Väga, väga lahe. Aga siis, kui sa ütlesid, et sa oled 13 aastasest peale teinud räppi. Jah. Kas kogu aeg ainult räppi või nagu rohkem? Või oled mingid laule ka teinud sellised? Või no jah, ma arvan, et ma 13 aastaselt või sinna maani, et siis ma tegin rohkem lugusi. Et mängisin gitarri kodus ja laulsin ja tegin sellised kavereid. Sest mulle meeldib reegelt laulda selles mõttes. Aga siis mingi, jah, ma arvan, et ma olin mingi 14, et see 13 sai nagu läbi ja siis tuli Kaleb ja siis... Saaks ta koos hastlima? Jah. Väga cool. See tähendab seda, et kui sa praegu oled 20-aastane, et sa oled siis juba cirka 6 aastat tegelenud, et see on päris korralik aeg. Kas see esimesed lood siis olid pigem sahtlesse või hakkasid sa kohe üles paugutama online ja teistega jagama või kuidas see protsess käis? Ma arvan, et ma tegelikult sahtlesse kirjutasin end esimesed 3 lugu äkki. Siis läks kohe Kaleviga nagu üles, et poleks pidanud võib-olla üles panema seda, aga selles mõttes, et ma ei kahetse midagi. Ei midagi. Kõik oli nii
pidi olema. Ma arvan ka, et tasu ka. kus see nagu teekond alguse sai, siis SoundCloudis kindlasti. Kus juures see saanud? Ei saanud. Kohe läks YouTube. Ma SoundCloudi, kus juures leidsin alles enda muusika panemiseks, leidsin eelmine aastal. Ma alles nüüd paningi okay. enda lugu nagu sinna SoundCloudi üles. Selge. Et, YouTube end kasutanud. Aga sa ütlesid, et sa tegid karakteri põhilist muusikat, et sa mõtlesid asju välja. Millest nad ikkagi rääkisid? See oli lihtsalt kuidagi, kui ma nüüd nagu, olen nagu nii palju õlus nagu kirjutanud, mulle meid luuletusi kirjutada, et ma nagu ise endale nagu teen neid. Et siis, et kui ma nüüd nagu suudan mingit juttu peas välja mõelda, et ma alustan mingist asjast ja ma tean, millest lugu räägib, ma tean, kuhu see lõpeb, et siis ma ei teinud sellist asja, et ma teadsin, kuhu see lugu lõpeb, et siis ma lihtsalt panin mingid sõnad oma vaja riimi, ajasin mingit täiesti jura välja. Nagu ma. et sul on siis, ma saan aru, et sa tegeled luuletamisega ka, et kas sinu jaoks ei ole oluline see, et tausta muusika peab olema varem, et sa suudad täiesti sõnu kirjutada vaikuses ka nii-öelda nagu nullist. Mis moodi sinul looma protsess käib? Lugusi me kirjutan ikka nii, et ma kõigepealt tegelikult kas teen ise endale gitari peal või klaveri peal mingi meloodi ette või siis võtan internetist midagi ja siis kirjutan ikkagist nagu loo peale, et siis ma nagu mõtlen selle meloodiaga välja, et mis moodi ta nagu laulvalt kõlada võiks või nagu nii. Aga ma saan ka täiesti vaikuses kirjutada, selles mõttes, et mulle meeldib ka täitsa vaikuses asju teha, et mind ei häiri mitte miski, et ma lihtsalt nagu lülitan edes kõigest välja. Nagu. Ma nagu mäletan ka, et nüüd kui me koostööd tegime, siis sa põhimõtteliselt võtsid endale ju oma ruumi, kus sa tahtsid nii-öelda omas maailmas, omas mullisel luua täies vaikuses. Et meile just meeldis nagu tausta muusikaga seal jämmida möllata, siis ma panin tähele, et sa vajad nagu enda sellist oma aega, oma ruumi, oma vaibi. Ma ju kuulasin ennem selle piidi läbi, mõeldud lõdengin, et ma kuulan selle tausta muusika läbi. Ja siis jääb nagu mõttes see kõlamana. Tegelt? Jah, et siis ma nagu kogu aeg mängin seda enda peast nagu läbi ja siis nagu mõtlen sinna peale nagu sõnad, et mul ei ole vaja muusikat käima panna, et mind pigem häirib see, kui muusika nagu käib samal ajal. Okei, okay, ma just mõtlesingi, et huvitav, et sa vaikuses kirjutad neid sõnu, siis tuled tagasi ja siis sa lihtsalt lajatad täiesti õiges kohas õigel ajal täpselt piidile nii, nagu see olema peab. Et sõike tunne, nagu sa teisest taas tegelikult ikkagi kuulesid seda biiti. No, see on küll huvitav. Ma ei kuulnud, mis te tegite? Ma ei ole varem kohanud kedagi, kes nagu sellisel kujul laule looks. Väga, väga lahe. Väga vinge. Kuule aga praegused projektid räägivad sul põhiliselt, ma saan aru, sinu siis kogemustest, su hinge elust või millest nad täpsemalt räägivad? Või kellest? Sest väga, väga tihti ma kuulen, et sa just kui nagu oled suunanud selle kellegi kohta. Kas on keegi inimene, on see kõrgem jõud või kellest need lood räägivad? Olen plaast. mõni võib-olla on teatud inimese või teatud isiksuse kohta ka, aga olen kirjutanud lugusi, mis on, räägib nagu suuremast minast või nagu sellest, mis nagu kuskil mõjal asub. Mõni on nagu mingi inimese kohta, aga üldjuhul ma kirjutan ikkagi, sest need on väga üksikud lood, et ma üldjuhul kirjutan nagu lihtsalt nagu ise endast. Et mida mina olen läbi elanud või läbi teinud elu jooksul või nagu enda emotsioonidest siis rohkem selles mõttes. Tundub, et need ei lõppe sul ja nagu sa ütlesid ka, et sul on ikkagi varutud korralik riimivihik ja noh, need on vanemad riimid, ma saan aru, seal vihikus on. Ja seal on ikka uuemad kraamiga korralikult peal tulnud, nagu ma olen aru saanud, et kas sellist asja üldse oleb kunagi tundnud nagu loome kriis või see, et sa, nüüd on nagu blokk ees, sein on ees, et ma ei suuda enam kirjutada. Ja ikka. Ma varem ei olnud kogenud sellist asja, aga siis ma mõtlesin, et nagu osad räägivad, et neil on loome kriis, et ma mõtlesin, nagu, kuidas see võimalik on, et alati on ju millegist kirjutada, et nagu kas või millegist, et nagu vahet ei ole, mis see on. Ja siis mingi paar kuud tagasi, mingi kolm kuud tagasi ma arvan, et no mitte midagi tund, täitsa null. Ma mängisin mingi gitarrivärki ja siis võib-olla kirjutasin mingi esimesed kaks lauset kirjutasin nagu ära ja sinna see ei. Ja ma olen siia mõelnud, et esimesed kaks lauset on seal nagu notesides nagu telefonis. Ootavad paremat aega. Polegi seal tõdasi läinud. Aga nüüd ma olen juba paar luguga valmis kirjutanud ikka selles suhtes. Okei, ja kaua selline esi kestis siis sinu jaoks? Ma arvan mingi kuu aega.
mingi pooldes kuud või nii, et ma ei tea isegi miks, lihtsalt täitsa lampi. Lihtsalt polnud tahtmist või nagu tahtmist isegi oli, aga ei saanud nagu midagi teha ka sinna selle vastu. Jaa, lihtsalt juhtub, ma ise ka kogenud, et... Lihtsalt oli blokk ees, noh, see lambist. Täiesti aru saadab. Aga ma mõtlen, et kas sa nagu panid tähele, kuidagi sa teadustas, et panid tähele, et mis sinu elus paras ja kui selle hetkel toimus, kui sul see nagu loomekriis oli, et kas sul mingid, ma ei tea, muremõtted või oli vastupidi, näiteks mul on see, et kui mul on kõik korras just kui, siis mul ei tule loomingud. Ma olen harjun kirjutama mingid nagu samamoodi mingid musti mõteid oma seest nagu välja. Et kuidas sa ei pannud tähele, et mis, või arvad äkki, mis sul nagu võis seda põhjustada? No ma olen kuulnud, et kõige paremad lood tulevad alati siis, kui sa oled kas väga, väga deep down omadega, et sa oled nagu täitsa nagu käest leinduni. Et sul on midagi elus juhtunud, midagi traagilisteni. Või siis, kui sa oled nagu ulult üles haibitud, et sul on mingi uus elu armastus midagi. Et nagu, need on need piirid, kus tuleb nagu kõige paremad lood, ma arvan. Sest need tulevad südamest, emotsioonidega. Aga sellel hetkel mul ei olnud mitte midagi, ma arvan. Et olingi korona pärast siis on kodus kogu aeg ja nagu noh, ma ei suhtle väga paljud inimestega, et muusikamaailmas võib-olla käin sinu ja Kalev ja kätige käin läbi. Aga ma polnud päris pikalt juba nagu enda nagu kunagiste nii-öelda sõpradega suhend, kellega ma üles kassasin Arugülas, et hästi pikalt juba üksi elandu. Ja siis ma arvan, et elus ei juhtunud mitte midagi lihtsalt, et sellepärast oligi, et millest ma kirjutan, et ei osan nagu kirjutada. Et kirjutan nagu kolm lugu valmis sellest, kuidas ma kodus istun ja telekat vaatan. Et nagu see, no ei tea, täitsa lambist jah. Kas sa siis oledki nagu isiksuselt rohkem introvertne, et sõike sisse pool elab ja sa, kuidas sa tunned, et sa ei tahagi väga tihti inimestega nagu liiga tihedalt kontaktis olla või kuidas sellega on? Ma olen suhteliselt introvertne. Et sellest, et kui vaja on, siis ma olen ka väga väljapaistav, et suhtlen paljudega, aga mul ongi see, et ma ei pea seda tegema, et mulle meeldib ka väga, väga nagu üksi kodus olla ja nagu ma vahest ei pane isegi telekat tööle, ma lihtsalt olen ka vaikuses kodus ja mingi, kas kirjutan midagi või nagu mõtlen oma mõtteid. Mul ei ole nagu, ma isegi vaja, et ma tunnen ennast väga hästi sellises staadiumis. No ei, absoluutselt. Ega me ei kahtlasti. Vahest peab nagu sõpradega ka põllidega. Aga nüüd, kui sa niimoodi üksinda oled oma mõtetega, kas sa oled kuidagi, ma ei tea, tegelenud äkki mingi mediteerimisega mingi sellise asjaga ka või ei ole veel see sinu ellu jõudnud kuidagi? Olen proovinud kus juures. Mitte päris jooga asja, aga ka lihtsalt, et proovida nagu vaikuse siis istuda ja nagu kõik tühjaks lasta, et nagu et ei mõtle mitte millegist, et lihtsalt nagu kuuled, mis ümber toimub ja mis nagu ei toimu ja kujutad mingid pilt enda ees, et lihtsalt oled nagu ise endaga, no. Et midagi olen üritanud. See on mõdugi. Kas sa raamatid loed? Või kus, ma mõtlengi, kus sa nagu kus sa ideid, sa inspiratsiooni, mõtteid, et ma tean, väga paljud artistid loevad hästi palju. Et kuidas sul sellega on? No, raamatud tegelikult on elus üldse väga vähe lugenud. Et raamatud ma väga ei loe, kuigi peaks rohkem lugema. Lihtsalt ma ei tea, miks see nii on, ma ei tea. Aga filme vaata rohkem kui raamatud. No, ikkagi mingid kõneainet saad. Et... Mm. Ja kuidas, kellele mis sobib, et tegelikult ma ise ka võiks rohkem lugeda. Inspiratsiooni ma ikkagist filmidest või kuskilt ei ammenda. Ma arvan, et see tuleb ikka enda seest kuidagi. Mm. Aga kui palju sa ise näiteks selle taoliseid intervjuusid jälgid, vaatad mingite, ma ei tea, staaride oma muusikute, rapparite? Väga tihti jälgi, aga hoian pilku peal, et ma ikka teaks, mis maailmas toimub ja selles maailmas, kus ma nagu ise tahaks olla, et tuleb nagu silmad lahti leida, vaadata, mis toimub, mis teised räägivad huvitavad. Nee, ma olen sellega nõus. Mingi podcaste midagi kuulad? Chainstape olen kuulanud. Chainstape, väga nice. Aga muidu väga ei kuule. Cool. Selles mõttes, et ma arvan, et kui sa tunned, et sul ei olegi nagu vaja, et sa saad nagu enda
enda mõtetes piisavalt või sellest, mida sa koged, et sa arvan, et see on okei. Aga kas meil on oodata lähiajal muusikat su sulest või on sul ka kuidagi praegu selline alles loomise periood või kirjutamise periood? Pigem hetkel on siuke pause, et ma olen praegu juba päris pika pausi teinud tegelikult. Ma panin viimati loo välja oktoobris äkki. Äkki oli oktoobri kanti kuskil, et sügisel alles. Et hetkel ei tule midagi. Et ma lihtsalt pigem kirjutan ja üritan nagu ma ei taha ära lõpetada seda asja selles mõttes, et ma ära ei lõpeta. Ei, muidugi. Lihtsalt hoian nagu natuke endale neid asju, et üritan nagu iseseisvalt neid asju nagu edaspidi teha, et ma ei peaks kuskilt internetist ostma mingisuguseid biiti või asju, et ma nagu üritan nagu ise ära õppida selle, et kuidas seda stuudioasja nagu kodus teha, et nagu iseseisvalt. Ma ei pea kuskile minema, et ärkan hommikul üles, et täna tuli hea idee, et tahaks nagu hullut jammida, mussida. Võtan selle arvutiprogrammi lahti ja ühendan gitariga ära ja mängin mingi meloodid asjad sisse. Saab nagu kohe salvestada ja kohe teha. Kuule, aga nüüd me jõuamegi tegelikult kõige põnevama osani sinu, mis sinu juures on minu jaoks vähemalt, ongi see, et just see sinu see nagu musikaalne pool, mida võibolla väga paljudel rapperitel ei ole kaasa arvatud ka minul on, et sa oled ju tegelikult õppinud pille ja isegi laulmist ju mingil määral, et võibolla räägid sellest lähemalt, et kust see kõik alguse sai ja kaua ja mis pille ja nii. Ma arvan, et ma olin 7-aastane, kui ma hakkasin klaverit õppima. Et esimese klassi läksin, siis ma hakkasin klaverit õppima ja siis kuni 8. klassin. Et põhimõtteliselt jah, mingi 7-8 aastat või nii. Nagu klaverit õppinud ja siis võtsin mina gitari juurde, et ma käisin muusikakeskoolis. Et see on nagu kohustuslik pill oligi klaver, aga nagu tassin gitari juurde veel võtta lisaks. Et pill olen õppinud küll, jah. Seda mõttes päris palju piisalt. aga ma ei teagi. Tahaks nagu lisada nüüd kuidagi neid asju nagu enda räpi sinna maastikule ka, et kuidagi segundada seda asja nagu muusikaga rohkem. Et ei oleks lihtsalt mingi sõnadel ladumine kuskile mingi loo peale, vaid ma tahaks mingit meloodiaid luua ja mingit laulu sisse sinna panna. Aga laul, mis ma kunagi õppinud ei ole selles suhtes. Okei, see on kõrvitav. See on siuke... Kaasa sündinud on. Ma ei tea, et mul on alati meeldinud laulda. Poiste kooris olen käinud küll, sest poiste koori oli kõhustuslik Tallinna muusikakeskkoolis, aga eraldi niimoodi laulutunde või üks asja võtnud ei ole, et see on ikka vist iseseisev asi olnud rohkem kodus. Okay. Ma kunagi ennem räppimist üldse ainult lausingi oma ette kodus nagu toas. Väga huvitav, kas sul on siis selliseid laule, ma enne vist juba küsisin ka tegelikult, kas on üks nagu täiesti laule ka, mis on siis, ma mõtlen nagu mingi lugu, mis on nagu 100% laulmine, mitte nagu kombineeritud räpiga. Sellised lugused on sul ka? Ma olen kirjutanud selliseid lugusi küll mingi 4-5 tükki kindlalt, ma arvan. Aga nüüd pole kuskil avaldatud. Aga miks? See on siuke nagu pop rohkem, et see on ise endal. Ma ei tea. Et noh, ma ei tea, et selliseid lugusid teha, et võibolla tahaks mingit bändi taha. Et oleks nagu huvitav, mingi pundiga jammida, aga pole nagu otsinud kedagi, et kellega mingit bändi asja teha. Aga bändi siis mis stiilis või mis moodi sa seda nagu ideaalis ette kujutad? Ka mingit popi asja, ma arvan. Siukest mõnuset raadiopopi, aga mitte nagu ei taha nagu täitsa samastuda ka kõikidega, et tahaks kuidagi seda nagu sellepärast mulle see räpi asi meeldibki, et siis mul on võimalus nagu need kaks asja kokku liita. Ma proovin nagu nüüd seda teha, et ma liidan nagu laulmise ja räpi omavahel kokku. Et siis ma mängin gitarri, klaverit, saan peale laulda ja saan räppida sinna, et see on midagi, noh, palju rohkem võimalusi lihtsalt. Muidugi. Ja sa annad ju endast ju maksimumi, sa annad nagu kõik endast, mis sul nii-öelda anda. Tahaks nagu jah, tulevikus nii teha, et ma saaks nagu teha nagu nendele meloodiatele nagu jõhkra biidi taha, mingi passi sinna taha panna, et ma saan nüüd esineda nende lugudega kuskil klubis ja mida iganes.
mingi suuri kontserid või siis see on ka täitsa tavalisi akustilisi kontserid enda niimoodi, et ma võtan enda gitarri, võtan mingid, ma ei tea, sõbrad kuskil ka appi, et kes mängib bassi, kes mängib trumme, et siis teha mingi süksed kontserid ka, et ma tahaks nagu süksed lugusi tulevikust teha, et ma saaks nagu nii laulda ja räppida ja mängida pille. Et see, on nagu, see oleks päris võimas. Saaks midagi erakordselt, saaks päris äge. Ja, see näeks tõesti päris lahe välja. Aga eks ma saan aru, et sa ise, kuidas sa ise ennast nagu artistina nimetad või kas sa oled üldse endale nii-öelda mingisuguse sildi külge pandud, et sa ei ütle, et ma olen rapper Ron või kuidas sa nagu ennast tituleerid? Ma nagu ei olegi ennast sildistanud, et ma ei tea. Ma olen lihtsalt, ma pole kunagi mõelnud selle peale aastas. et... See ei olegi vajalik selles mõttes. Aga ma tahtsingi teada, kas sa oled mõelnud selle peale, et sul on ju tegelikult 50-50 mõlemat. Ma kunagi tahaks, et mulle öeldakse, et ma oleks nagu laulja, kes räpib. Kui pigem, et räppar, kes oskab laulja. Kas midagi nagu umbes nagu Ed Sheeran teeb? Tema ka tegelikult ju suhteliselt palju teeb sellest räpilaadset asja ka oma mingites lugudes. Jah, aga mitte päris sellest, et tahaks nagu sellised lugusi ka säilitada, mis oleks nagu ainult rap. Et nagu mingi tugev bass on taga ja et saad nagu hüpata ja karata ja jammida. Et nagu oleks ainult mingi jõhker mingi rap, aga sinna juurde ka siis mingid lugusi, mis oleks näiteks ainult lood. Nagu ainult, ma mõtlen, nagu meloodilised lood, et nagu ainult laulmisega. Ja siis teha lugusi, kus on mõlemad sees. Et ma nagu mingid piiri ei sea, et ma tahaks nagu kõike teha. See on lahe. Kui palju sa koostöödele üldse avatud oled, et ma siin ka mõnda aega moosisin sind ja sain su lõpuks nõusse. Tuli tegelikult päris lähe lugu, et kas sa oled, ja see oli samamoodi, ma arvan, mulle vähem tundus, et sinu mugavustsoonist väljas, et see oldi väga selline sinulik stiil, et kas sa oleksid valmis, ma ei tea, võibolla mõne teise artistiga ka tegema mingit täiesti sinu raamist välja asja? Ma olen alati avatud selles mõttes võimalustele, et ma ei ütle kunagi nagu, ma ei ütle liiga kirjalt ei, et et ma enam nagu kaalutlen ja mõtlen, et nagu, aga isegi võiks, noh, selles mõttes, et kokkuvõttes, et mida rohkem, seda uhkem, ma ei tea, et võimalusi rohkem ja saadki proovida sellised erinevad stiile, nagu me just nagu sinuga tegime ja loo, et Bond võib olla nii dramaatiline lugu, et sõike vähe ja sõike mõnusam suvevaibiga. Aga nüüd, kui sa, ütleme, kui tehakse sulle koostöö pakkumine, et kuidas sa seda nagu kaalud, et sa rääkisid, et sa selles mõttes oled veidi kinnine inimene ka, et kas sa vaatad nagu selle järgi ka, et mis inimene on, et kas päris igaühega sa võibolla, ma ei tea, kuidas sa tunnen, igaühega oled valmis tegema või mitte? Ei, selles mõttes ma nii introvertne ka ei ole, et ma olen hästi avatud selles mõttes, et mulle meeldib inimestega suhelda, aga lihtsalt tulles eelmiste teemade juurde, siis mulle meeldib kodus ka palju olla, et selles mõttes, et Mitte ma ei eralda ennast nagu sellepärast teistest, et mulle ei meeldi nendega suhelda, et mulle lihtsalt meeldib mu kodu. et selles mõttes, et ma olen ikka avatud. Okei. Okay. Et sul seda... Fiitööd on arvitud. Okei. Okay. Makes sense. Selles mõttes, et väga lahe. Eks vahepeal tahad ka oma aega. Ja kuule, aga räägi veidi oma albumist. Veel ei jõudnudki tegelikult mainida. Ronil on tegelikult ju eelmine aasta ilmunud album ka. Mitu lugu seal oli samamoodi, mida me seal kuulda saame, on seal rohkem räppi, on seal laulmist, kuidas see nagu osakaal jaguneb ja mis tüüpi biidid seal on, kes neid biidid tegi, kes miks siis räägis kogu loomaprotsessest, mis iganes sul sellega seoses meenub. See on, seda oleks sinust huvitav teada. Seal mul tekis ka mingi, et tekis peaaegu, et blokki ees ette juba. Et alguses tundus, et kõik väga libedalt minema. Et see... Liiga lihtne. Liiga lihtne, jah, täpselt. Et mõtlesingi, et no nii, et niimoodi jätkan, siis saab terve albumi kirja ja siis mingi hetk tuli nagu, et kõrat, nagu jaskagi nagu, ma ei tea, et millest nüüd lugu kirjutada. Et nagu, et liiga samas auku kõike läheks, no. Et siis sa samast asjast kirjutada kogu aeg. Ja siis nagu läks asi üle õnneks, et sai nagu jätkata, aga biidid võitsin ikkagist internetist. Ikka tuul, jah. Pole hullu. Käib kevade juurde. et
võtsin internetist, ostsin ikkagist. Ja salvestasin sõbra üles, millega ma alatasin teindale siia mõni. Kuskil suurtesse stuudiasse see veel astunud üle. Ma isegi ei tea, ausatles, mitte suur stuudias eest välja näeb. No, siis... Päris ausalt. Peab varsti vedama see kuugi, aga ma arvan, et sellest pole hullu. Mina olen ka seda meelt, et nii palju, kui sa saad nagu kasutada just seda oma sellist kodust olemist või koduvaibi või sellist väikest ruumi, kus sa nagu tunned kindlasti koduselt loomise ajal nii palju nagu lase käia, kui see kvaliteet kannatab, et ma ei tea, ma ei leia, et just eriti nagu rapmuusikas või sellises, kus sa kasutad ainult vokaali, sa ise nagu pille sisse ei mängi, siis ma olen ka seda meelt, et sa ei peagi mine suurde stuudiasse see nii kaua, kui sa nagu saad ilmaga. Tegelikult saab kõik asjad kodus ära teha. Muidugi tänapäeval peal, vaata ainult nagu sa ütlesin, et vaata YouTube lähti ja vaata ja õpi. Et kõik on olemas, kõik on saadaval. Ainult ole ise uudishimulik otsija. See peab seda motivatsiooni olema lihtsalt. Just. Millest albumi lood rääkisime? Me tegelikult enne eetriväliselt rääkisime seda ka, et sul otsaselt sellist nii-öelda märksõna või sellist nagu plaani ei olnud, et kõik lood peavad olema mingi läbivad või läbivad eemaga või omavahel seotud, et kuidas on, kas sul oli kõik lood, mis sa tegid, läksid albumile või tegid sa mingi valiku või kuidas sa selle kogu komplekti ükskord nagu kokku panid? Ei läinud kõik, et ma tegin... Ma arvan, ma tegin mingi 9 lugu, et sellest mingi 3 jätsin välja, et 6 lugu on vist albumil. 6 või 7. Tõmban ise ka piinlikuks praegu. 6 või 7 on teagi. 6 vist. Et ütleme, et 9 kirjutasin valmis, 3 jätsin välja, et ma ikkagist valisin. Mõtlen, et nagu mis võiks minna ja mis mitte. Kas ma ei mäleta, millal te minna läks sa mäletada? Millal see kuupäeva, millal see mäletada? Ei mäletaga. Ei tule meelda. Kas me tegime siis samal ajal sinuga albumit? Ma nagu mäletaks, et mul oli sarnane see, et ma pidin saama enne asjad tehtud, kui Kalev ära läheb. Mul oli ikka natuke rohkem aega. Mis ajal su album ilmus? Oli ka suve keskel või nagu suve lõpus. Ah, siis minu oma ilmus enne. Mul oli mingi värtsi lõpp või? Põhimõtteliselt aasta tagasi. Väga cool. Jah, ja siis kui see on album valmis, siis kohe mõned nädalas hiljem kohe suve lõpus. Oli esinemine kõige selle albumiga. Raasikul. Mis üritus seal oli? Mis seal toimus? Suveohtu on siuke noorte üritus, mis korraldatakse iga aasta nagu Raasikul. Et see on nagu ka siuke noorte enda poolt nii-öelda on tehtud siuke üritus. Ja kuidas sina sinna esinema said? Kuidas sind teati kutsuda? Kuna me seal on Arugülas pärit, et Aruküla kõrval ongi kohe Raasiku, et enamus inimesed, kes käivad ka Raasikul nagu elavad või käivad seal koolis, nagu suhtlevad Aruküla rahvaga, et nagu ühised tuttavad olid ja siis kutsuti, et kuule, et kas sa ei taha esinema tulla neile. Siis mõtlesin, et jah, et tahaks küll, et kas või kogemuse mõttes, et noort üritus või mitte, et sa vahet tulla. Ei, midagi. Palju sa üldse oled jõudnud oma sellise, ma tea, noore elu jooksul esinemas käia? Nüüd tulid piirangud ka ja blokid ära, aga... Kus juures enda lugudega esimene, täitsa enda lugudega full esinemine oligi nüüd. Aitäh korra, et ennem seda, kui ma kunagi alustasin, et siis ma nagu Kaleviga tegin koos lugusin. Ja siis me käisime Kaleviga koos ja niimoodi, et tema nagu esines, aga mul oli paar fiiti temaga tehtud lihtsalt ja siis ma tulin ka sinna lavale. Ma nagu räpiga olen mingi kokku mingi 4-5 korda esinem, ma arvan. Mitte rohkem. Aga esinend elu jooksul olen piisavalt. Arvati või? Klaveriga. Aga klaveri paladega ka täitsa ajagi? Jah, koolis oli koostilike. Jah, arvati või. Kui mängid oskad, siis võiks mitte. Aga jah, selles mõttes, et räppimisega veel ei ole nii palju esinend. Veel. Ma arvan, et sa jõuad ja ei olegi. Kindlasti. Polegi nagu hullu. Aga... Veidi nagu rääkisime ka sinu visioonist, sinu nagu artisti teekonnal, et mis sa arvad,
kuhu see asi sul lõpuks välja liigub, et mis oled sul mingi kindlad plaanid pannud, mingid, ma ei tea, mingid koolid, kuhu sa tahad jõuda või mille suunas sa töötama hakkad, kui sa tahad nendest rääkida, et sa ei pea. No, mul on need koolid väga kindlad paigas. No väga, väga hea. Aga ma väga, väga võibolla ei räägi, et äkki räägin välja, siis soovile ei tee. Ma olen seda meelt. Ma ei tea, et jah. Et, on olemas küll seda, et on kindel siht on silmes või tunnistus on nagu. Aga mis need järgmised sammud on või nagu, mis praegu, nagu, mis sa näed, et mis saama hakkab sinu muusikaga? Vaat, seda ma nüüd küll ei tea, mis saama hakkab. Seda ma ei ole veel paika pannud seda asja. Ma tean seda, et ma olen nüüd kaitsuväkke suval. Ja siis eks see paneb ka mingisugused piirangud võibolla, et seal saab lihtsalt kirjutada, siis aga no, esinemas ikka käia seal ka midagi, et, et salvestada ja ma ei tea. Aga ma ei tea. Kaitsest tegasi tulen, siis tahaks kindlasti nagu jätkata seda asja, et ma nagu ära ei lõpeta kindlalt seda. See on nagu, mulle ikka väga meeldib muusika siis selles mõttes, et ma ei kujutaks enda elu ette nagu ilma muusikata, et see oleks suht nukkane. Jaa, sul on siis kodus ka klaver või niimoodi, et vahepeal lihtsalt mängida? Mhm, et mul on nii klaver, gitar on kodus mõlemad, et kogu aeg klimberdan. See on ka selline nagu, ma ei tea, teraapiavorm või lõõgastav selline, et ma ei tea, tunned, et lihtsalt, no samamoodi nagu ma ei tea, räpis sa saad ennast kirjutamisega välja elada, aga see on ka nagu siis üks nagu selline väljendusviis, kus sa nagu saad kuidagi ennast vabaks lasta või, või mis hetkedel sa mängid tavaliselt? Ma mängin kogu aeg tegelikult. Kogu aeg või? Jah, et no muidugi on neid hetki ka, kus ei viitsi, aga üldjuhul selles mõttes, et tuled koju, sööd ja siis selle asemel, et filmi lähen vaatama selle asemel, et istumis klaverida. Hakkan lihtsalt toksime noot sisse ja siis loon mingid asju. Siis tekib mingisugune mõte peal, et näiteks praegu ma üritan seda stuudioprogrammi õppida, et saaks ise neid asju teha, et nagu muusikat. Et siis ongi, et istun klaverida ja mõtlen mingi meloodia valmis. Ja siis mõtlen, et sellest saaks hea loo. Ja siis lähen arvuti taha kohe. Ja siis mängin arvutis sisse selle nii-öelda. Et, lihtsalt klimberdades ütleme nii. Aga kui sul on nagu 8 aastat on klaveri mängimise kogemust ja ma saan aru, et sa lood ise väga palju tegelikult mingid meloodiaid, kas sa sellega ei ole mõelnud kuhugi pürgida või nagu just nagu seda ära taha edasi käia või sa pigem tahadki nagu hoida seda lihtsalt ühe komponendina oma tegemistes? Pigem tahan hoida ühe sellise komponendi, et eraldi mingit klaveri palu või mis sa mõtled selle? Jah, ma ei tea, käiagi võibolla oma mingite klaveri meloodiatega esinemas või ma ei tea, kirjutada kellelegi palu või midagi. Ma ei ole ka mõelnud selle peale, aga ei taha, selles mõttes, et tahaks ikka, mulle meeldib endale laulmine rohkem, et ma ei nagu niisama väga viitsi ka mängida kogu aeg. Et mina elan ennast kõige rohkem välja ikkagi siis, kui ma laulan. Kas või mitte enda lugusi, mingi kaverid või midagi, et mis emotsioon mul parasi on, et ma laulan hästi palju kodus. Kas sul on mingi kaverid üleval ka kuskil? Ei ole. Kahju. Instagramis isegi on kusjuures. YouTube'iga kuskil ei ole pannud. Instagramis story highlightides pardik olemas. Selle paneme kirjeldusse ja saate pärast kõik vaadata Ronni tegemisi natuke lähemalt. Aga kunaga sul on ju videoga. Ja sellest ei ole väga kaua möödas, kui tegelikult sa selle video välja lasid. Oktoobris vist. Oktoobris, aga ikkagi ütleme suhteliselt värske kraam enne. Juba värske lugu. No võt, et räägi sellest natukene meile veel kord, et enne saate väliselt rääkisid, et kuidas see sündis ja kellega koostöös ja nii. See koostöös ei sündinud kellegiga, et see oli ikkagi selle, et mõtsin, et nagu tahaks nagu mingi loo siis nagu videoga koos teha, et sest paljud nagu küsisid minu käest, et kuule, et sul on nii palju singleid või nii palju lugusi, et aga nagu ühtegi videot ei ole, et tahaks nagu näha ka sind. Kes sa oled seal? Kavane pilte passi. SoundCloudis. Kavane pilte passi näe, siis elistasin nagu sõbrale. Loodan, et see tuul ära ei riku. Ei ole olnud. Elistasin sõbrale. Üks tuttav, kes nagu tegeleb filmimisega. Ja siis
siis võtsin taga ühendust, küsisin, et kas ta on nõus mulle video tegema ja siis, siis tegime koos video ära. Aga sellega on huvitav lugu, et, et ma tassin, mul oli nagu kindel visioon, et ma tassin kuskil vanas majas, mingi maha jäänud majas seda teha, et või kuskil mõisas või nagu tõttu. No. Et elistasin erinevad maaklerid läbi ja kõik lükkasid tagasi, kõik olid mingid. Ühesõnaga mingi jama oli, et see ei pääsnud sisse erinevates majadesse ja siis lõpuks sain ühte lennu sadama lähedal olevasse maha jätud maja. Aga mis nad ütlesid selle põhjuseks, miks nad ei luba siin liiga võigi eratsoon või mis see teema? Üks oli siin samas Rapla, siis ikkagi Rapla ääre minu arust küll, oli mingi mõis. Ma nüüd nii täpselt mäleti ka, aga... Raikula mõis ei võinud olla? Üks oligi see, et... ma ei tea siin niimoodi, nime järgi ma mäletan. Okei. Okay. Üks oligi see, et esimene maakler ütles mulle, et nii palju on juba käidud. Et see omanik enam väga ei taha sisse rastasse nagu tõi. Et nii palju on seal filmitud ja mingid asju tehtud, et enam ei taheta. Okei. Okay. Siis ma ütlesin, okei. Okay. Eestisin järgmisse kohta, siis järgmine inimene küttis kohe puid mulle. Okei. Okay. Järgmine naisterahvas ütles kohe, et kõik te kogu aeg küttesin filmimas, aga mis mina selle eest saan? Et siis ma ütlesin, et okei. Okay. No, vahet ole, et ma ei hakka pigem tülitama. Õnneks sain lõpuks kuskil ikkagist filmi. Ma alguses mõtlesin, et see kurat jääbki ära. Kuu aega tegelesin sellega. Nutu pisara või kurgus. Lootusetu, jah? Mhm. Okei. Aga siis lõpuks saite sinna lennujaama lähedale ja kaua... Lennusadama. Tähendab lennusadama lähedale ja... Ja kuidas see siis protsess, et tegite kõik ühe päevaga sisse? Jah, see ei olnudki nagu otseselt ette planeeritud, et milline see tuleb. Et see on nüüd, et sa lihtsalt peasid midagi oleks. Nagu. Et panime lihtsalt kaamera tööle ja tegime nagu vabas vormis. Nagu. Aga jällegi mõjub ja annab jälle juurde. Ja sa ütlesid, et sul on... Praegu hakkas ka. Sama lugu, jah. See on hea lugu. Sul on ju, sa ütlesid, et sul on hästi palju kasutatud nii-öelda singli pilte. Kes sul neid teeb üldse? Minu vend. Sinu vend on disainer? Vanem vend on fotograaf. Ja tegeleb fotograafiga, tähendab ka hobi korras. Tavaliselt, kui ma tahan mingit pilti, siis ma elistan kohe talle ja ütlen, et nüüd on nii, et ma tahaks mingit lugu jälle välja lasta ja siis tõtsin, et no, davai, et lõpeb mingi aja kokku, lähen pildistama. See on see lihtne, see on nagu oma tiim taga juba. Miksi ja Kalev on vend on fotograaf. Sellega on nagu, sellega ma olen õnnistatud, jah. Vend tegeleb ka nagu fotograafiga, et nagu aitab nagu kaasa, hästi palju. Et mina ise... Ei ole väga pildistaja vend. Sul on näha ka tegelikult su sotsiaalmeediast, et sul on kuidagi vähe profimaa pildid. Ma mõtlesin üks ise ka, et ütub, et kas sa oledki alati käinud kuskil iga mingi singli jaoks pildistamas või nii. Siis tuleb välja, et oledki põhimõtteliselt. Ei, see annab kindlasti väga palju juurde. Mm-hmm. Aga üks asi, millest me ei ole veel rääkinud, vahepeal laustaks ka külas, et sul on vanemad lood on niimoodi tehtud, et salm on... Rap siis eestikeelne rap ja refrään on inglis keeles, et mis värk sellega on? Värk on selline, et ma just mõtlesin, et oleks huvitava kõlaga, sest mulle tegelikult meeldis laulda inglis keeles, ma olen alati inglis keeles laulda meeldinud, aga rappida meeldinud eesti keeles. Samas mulle meeldibki eesti keeles, sest neid riime ja asju luua oma vahel ja nagu seostada, et ma mõtlesin, et aga mis siis, et kombineeriks nagu kaks omavahel kokku, et pole nagu kuulnud keegi niimoodi kuskil siin räpparites teinud oleks, et laulaks inglis keeles ja siis räpiks eesti keeles. Aga nähtusin mingi hetkel nüüd viskas nagu koppa, et liikusin edasi sellest. Ma mõtlesin, et peaks siis tegema kas seint eesti keeles või inglis keeles ikka. Okay, aga kus see nagu inglis keele teema? Sa on tulnud, et sa enne põguselt rääkis, et saate väliselt jälle, et sa oled ju elanud välismaal, et kas see on sealt kuidagi mõjutatud või kus sa selleni jõudsid? Pigem on sealt parem mõjutatud, sest et sealt tuli seda keelepraktikat vähe rohkem, et ma võibolla tundsin kindlamalt ennast. Ega mul on ikka mingi räige eesti aksent see selles suhtes, et inglis keelt nii julmalt ka ei oska, aga... Kus sa pesitsesid siis? Mis sa tegid seal? New Yorkis elasin aasta aega.
et käisin 10. Klassis kunagi seal rahvusvahelises koolis. Siis lõpetasin seal nagu ära, et lõpetasin 10. Klassi ära, tulin Eestisse tagasi. Et oleks võimalus on pikemaks jääda, aga ei tahtnud. Ei meeldinud ikka see suure linna elu, suur linna elu. Ja see on täitsa Manhattanis see asja. Et noh, palju turiste ja möll käib kogu aeg läbi ja kiirevitsi tahad kogu majast mööda. See on nii palju rahvast. Mul on sükke rahulikum ikka, sükke mõnusam. Eestis ma praegu elan Tallinna ääres, ma siia mani mõtlen, et tõks Tallinnast ära saada. Ja et sa isegi ei ela ja täitsa Tallinnast sees on. Ikka on see, et no, meil on suht Lasnamäe küll jäädud siit Pirituga seal. Okei. Et sealt tahaks ka juba ära saada. Kuskile yeah. Tartu poole või ma ei kujuta ette Pärnusse. Mis sa ise äkki tahaksid öelda oma, ma ei tea, fännidele, kuulajatele või kas see vaatajatele mingi äkki mõne hea mõtte anda kaasa enne, kui me täitsa lõpu sirgele jõuame äkki midagi? Midagi motiveerivalt, inspireerivalt. Midagi inspireerivalt on see, et ajad on nagu on meil praegu enju. Et ei tohi lihtsalt pead liiga norgulast, et peab nagu rohkem mõtlema nagu üksteise peale, et mitte et me seljatame kõik need asjad nagu palju kiiremini, kui me nagu hoolime kõik nagu mõtlema nagu kastist välja, et ei mõtle end ise enda peale, et kuidas mina hakkama saan, vaid et hoiaks nagu kõik kokku. Et Eesti on nii väike rahvas, et võiks nagu kõik kokku hoida ja kõik koos neid asju teha, võiks nagu rohkem ühtne olla, et ei tasu nagu pead norgu ka lasta, et ma arvan, et paremad ajad on nii kui nii veel ees, et tuleb lihtsalt positiivne olla, et täna ei ole parem päev, siis tead, et homne on jälle parem päev ees, et pead püüdma nagu positiivne rohkem olla, et mitte see auku ära vajuda, kuskile musta auku. Aga mis sind aitab? Päike on väljas. Mis sind aitab sellises olukorras, kui sa oled ise nagu, ma ei tea, musta auku vajunud või masendusse nagu jäänud? Ongi see, et ma tegelikult see, et ma elan ennast muusikaga välja, et see on ka üks pluss. Et noh, ise kui ma muusikat ei kirjuta, et siis ma elan ennast niimoodi välja, et ma võtan selle märkmiku ja siis kirjutan lihtsalt, kirjutan südamelt kõik ära, mis mind häirib, miks ma ennast nii tunnen, et siis ma nagu tunnen, et ma saan nagu kellelegi avaldada need, et ma ei taha koormata enda mingi isa, ema enda muredega, et ma räägin märkmikuga. See on päris hea mõte kõik. Et, räägin lihtsalt südamelt ära kellelegi nii-öelda märkmikule siis antud juhul. Okei. Kas sul on endal mingisugused, ma ei tea, hommikurituaalid, kuidas sa nagu päeva käima saad või nagu... Kuidas sa alustad oma hommikud? Mis sul puusti annab? Minu hommikud algavad ikka väga hilja. Väga hilja? Täna magasin. Et me ei räägi hommikutest enam. Me räägime juba õhtutest. Okei. Aga selles suhtes, et... Tea, alguses ma kindlasti... Minu hommik algab nii, et ma tõusen. Ja ma ei näpi telefoni vähemalt tund aega. See on mõistlik. Et ma lihtsalt mõtlen seda, mis tundega ma ärkasin ja mõtlen oma mõtteid ja ei pane isegi telekat hommikul tööle, et mulle meeldib sõike rahulik vaikne hommik, et teed me kohvi ja elan majas, et siis ma saan nagu uue, noh, nüüd on soojad ilmad kätsed õue nagu terassi peal istud, et lihtsalt ärkad nagu oma ette, väikselt mõtled. Ja siis väikselt juba võtad telefoni lahti ja vaatad, mis sotsiaalmeedias toimub. Ja kus ma arvan, et see on hea, et nagu kohe ei lase ennast häirida. See on tore, aga ma Kaleviga olen ka rääkinud samast asjast, et kas on mingisugune rutiin, mida sa õhtutiga näiteks teed või mingid mõtted, mis enne nagu magama minekut sind saadavad, et ma ei tea, ma ise olen näiteks katsatanud, proovin mingi, ma ei tea, oma peas võtta päeva kokku, tuletada kuidagi nagu endale meelde, et mida head tänases päevas oli ja võibolla mida ma järgmiselt päevalt ootan või kas sa teed mingid sellised asja? Väga ei ole teinud. Ma olen lihtsalt vahest, kui paned silmad kinni, siis mõtled, et ma mõtlen rohkem selle peale, mida ma elus saavutada tahan, et ja kus ma tunnen ennast hästi ja kus ma tahaks ennast näha nagu paari aasta pärast. Et, visualiseerid? Visualiseerin, et unistan. Ja siis lähen nägu naerul magama. See on nice. Loon enda peas pilte.
sa usud ka siis sellisesse visualiseerimise ja manifesteerimise jõudu? Jaa, kindlasti. Et elus on võimalik tegelikult ju teatud määral mingid asja endale ligi tõmmata. Mitte just mõtlen nagu füüsilisi asju, võibolla kindlasti neid ka, aga mingid, ma ei tea, sündmusi, mis iganes. Mm-hmm. Et sa oled sama meelt. See on pigem ka ja. Manifesteerin või siis kujutan ennast selles pildis, kus ma ennast näha tahan, et mis mul juba olemas on. See on äge. Tuleb teiste vastu tänulik olla ja tuleb ennast hästi tunda. Jaa, tänulikus on ka sama tähtis, ma arvan. Mm-hmm. Ma olen sama meelt. Väga lahe. Aga ma ei teagi, no. Põhimõtteliselt põhiteemad oleme läbi rääkinud, et on sul mingi moto või mingi asi, mille järgi sa elad ka või mingi mõte, mis sind kogu aeg saadab? Mis mind kogu aeg saadab? Ma sükkest motot nagu väga ei olegi. Et on lihtsalt see, et vaatad hommikul peeglisse ja vaatad, et ma olen kõrt mäe äkki hea välja. Endale high five. Ei tegelikult, ma ei ole väga. Lihtsalt ongi see, et ära lase pead norguna. Kui ütled kogu endale, et tuleb, mis tuleb, et lase endast välja. Et ära võtta kõiki liiga südamesse, kui kohati võtan päris lihtsalt südamesse. Ja siis tõmbun endasse ole neemal, aga selles mõttes, et saadake rohkem see, et tuleb positiivne. Homme tuleb hea päev ja mille homme tuleb hea päev. Ja et miski ei ole nagu jääv ja alati fightid nii-öelda kõigest läbi. Mm-hmm. Ma olen sama mõte. Ma arvan, et selle eluse mõttega lõpetamegi saate, et olge positiivsed ja ma ei tea, püüdki iga päev, kas või midagi killuke head leida ja nautida. Ma arvan, et igas päevas midagi nautida, kas see seda, et meil on järjest soojemad ilmad ja ma ei tea, päike põistab. Igas asjas saab head leida selles suhtes, et alati ei pea kõik nii suuri uhk olema, aga see tunda rõõmu igast hetkest ja igast nagu pisidetailist. Mm-hmm. Ma ei tea. Ärge jääge oma pähe kinni, kui ongi mingi muresi ja tõesti märkmikust või oma hobist nagu abi ei saa, siis ja trenn aitab. Kui sa tunned ennast, et täna pole üldse sinu päeva värk, et mina lähen jooksen vahest. Lähed nagu trenn aitab väga palju, sa nagu lased need emotsioonika treeniga välja. Jaa, ma olen nõus. Alati ka just siis, kui nagu kõige loome periood on, siis ka ma lähen lihtsalt jooksen tühjaks ennast, mm-hmm. et see on päris mõjusem. See aitab päris hästi. Ma arvan, et toredad mõtted ja ma tänan sind meiega vestlemast, et aitäh, et sa meile külla tulid, et sinuga oli väga, väga tore. Tänan sind, et kutsusid. Et kindlasti kuulame, sest juba nii pea ja ärge unustage, et Ronil ja minul ja Käti Merikülal tuleb ka varsti ühine suvine singel välja, nii et pange kõrvad silmad igale poole peale. Me paneme lingid ka kindlasti siia. Olge valmis. Seniks aga olge tublid ja tänan kõiki teid, kes te lõpuni meid välja vaatasite. Ciao. Ciao. Seisan nüüd siin ja minu kätel on riim ja ma ei taha kuid viine tagasi. Sest ma vajaksin neid ja vajan hetki ideid ja ei saa keerata aega tagasi. Kas taaksid oled näidanud usku, käienud just ju iiale kustusime teed veel ristu. Näidanud mulle nägime koos vaeva, astusin laeva, kunagi lähme nagu nii siit taeva. Südant raske murda mu sees, kord juba murtud on see. Olin vaid ise sel teel, ise siin teel.